Borpong sarte timung arong along se kachelang ahemalong se kachelang dongji kalisi dowai imu anta longle. Karbeng long lapen Nogao along ri ahoy along kedo akar biatum along perang ki atum kahumridam. CEM Dr. Tuliram Rong Hang ahin pen bitung reng thamak constituency angkang rong pli arong aradapan kaching thura wasai kipipo. Ingdeng kep satlang ketok ariso ejang atum dong mukak ahiti angkang along kachesong ase angtong kachibipo. Raja Pathar Veterinary Archokamar atum sai cheklempon pepin. Nelibirta Thanbang Sondro Singh Rongpi Aprangsi Biswanath Karbi Live Kelangwer kaching honara do anaphan kardom nang pajireglo kardom. Tangna pini arsik jetlapan sodda ka birta nonang tonpen arjikta. Ingdeng kep satlang ketok ariso ejang atum dong mukak ahiti angkang along kachesong ase angtong kachibipo. Seba board ahin pen kapathik pon ingdeng kep lo kacharli ariso ejang atuma phan satlang paman pon det apita aphoy satlang ketok arani kelar pon aputhak karbianglong chotkalisi asam angkang pi along tan non malom hur chodut asonsi pini dongmukak ahiti angkang pi along ta ingdeng kep asatlang ketok ariso ejang atum aning kipung chepeklang ponsi dongmukak iskola ariso ejang atum an hiti awai kang an ase angtong chibi ponsi seba board go back lapen education minister Ronuj Pegu lapen Assam chief minister Dr. Himanta Sharma lapen Karbianglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang atuma phan kapin rempon asyang tong chibipon si satlang tokpon thekthelu kep Charlie atum do anaphan satlang nangpaun lap nangpo pusi asyang tong chibipon. Lason lo ni tumhan thang chini tun depin ben Karbianglong mate la ka Charlie arat doan sitame ni tumhan lason apong nang kelar boy mate la mitrik sitame adet pen patik tang detani tum kan ane kabor i chipadu kapor hi ajo pini la dak bang stame pini ta ave exam ave detlo ni tum bang na ka son detlo ni tum angko general science arni dani tum bang na ka son lo ni tum apong chipaduk deta pita ni tum sar CM Tuliram Ronghang ta ni tuman nang matha du nang po atema Karbianglong Kacharlia tumhan to an ke ni tumhan papas lamang ko kadoga be kethe ke dinga tumhan stame chuning rilo ni tumhan nang cherap ben ni tumhan ke lari exam ge napa dolem det ke ni tum ke roi thek thelo nangli tum education e man pugang tung ke ni tum lalo ni tum Kacharli an chipaduk pen ta ni tum lason pulote ni tum kupi sia le do na la pen ni tum nang la lem det apong putin ni tum ke lason ke ning duk lo atima kwana ni Kacharli chipaduk pen jong si ni tum han exam na pilong le jalong le apong ni tum han ke lar putin tum me lason mang kroi dek det po la sin ni tum ke la protest bang el tum ing ton pon pelo la bang pen nap stamel tum cheng pon thu ba la bang el tum ing ton pon ma sing ton pelo tang tin nang tum ko anta tuman na terek pi mane ni tuman ke cheng si bang general science ni tuman na terek pilo second sa bang non MIL kalbi ni tuman si English star mane MIL lan bang ni tum nang lar plot April 1 si nang padoji pulo non nang tum la so tilo ni tumang tok tilo mane ni tuman bang na papas lamang po athema ni tum kwana ne ka Charlie pini ta kibang ki duk kwana na kilo benta do ni tum ka Charlie ki sung kwana no ni stami lason nang lar lem det pulote ni tum kuson lo ning duk lo lamang ni tum ta ka Charlie arat tum ta CM Dr. Tuliram piglo mane non ni tum pudam ngang tum mangke langli det son si mandela non mangke ni tum matha damateng pulote alang li langli det son si ni tum we don't want re-exam this year. Again, we have to write study again. We have to do struggle. Every year, we have to study again. We don't want this exam, new year. We have leaked so many question papers. That we don't want exam, re-exam. We want justice
and we will continue this justice for the justice tomorrow also. Dharna ke do lamat ke protest nang ko alam the pasini kan har. Laso puthak bang ni pudami ke la pen ni tum nining ki pung ke bar exam postpone nang ne la pen ni tum ke Charlie duk piglo la pen exam postpone boy ni tum ka Charlie tab nining sam se pen no la sini tum han ke exam ta nang ne lo la pen sopta pas lap nang ko pusi Karbi Anglong dongmukak pen rukasen kro report Bisonat Karbi Live Tangde pini adun thwa berta non puthot angton pen langitha Borpong sarte timung arong along se kachelang ahem along se kachelang nongji kalisi dowai imuanta longle Nilip MSC constituency ke parlo Inglong GP hawar ke do arara tumaphan kapanong pi se kachelang ahem mate sub center ahem Karbi Anglong Autonomous Council pen se kachelang ji ahem Kim Hamamat pini arnianta doctor la pen nurse tum ke doji kalisi dowai imuta longle pinlang ahem Kim Hamamat non ponta sai cheklem dam de labangso ahem pangram susi non ke dokoklo Moniratum ke so apor maduta chiputhekte Karbi Anglong ke Assam State Kadogawe district thomkebra phodo laso angbong pen adang ke the neya district matialong ri la ke Karbi Anglong henlo lapen Karbi Anglong pu Karbi Anglong lapen nijang Karbi Anglong pangrum pet pen constituency long inkoira throk do lapen development block la ke crazy do lasong bong pen kaching thura tomon kele damde kijum nei ahawar plotangte lakhain koira phon nilip MSC constituency henlo lapen nilip aphan Karbi Anglong Autonomous Council penta peneng pen ningkan flick cap so se pleng tanglo aphong tin abatai tin la nilip pen ke haidun kachitoy dun MSC anghoi Karbi Anglong Autonomous Council along ser anghoi kangni dunlong abang phaphan EMR pu ke pekpon kawia constituency lo nilip ke ahok kedam tang aningkan pen labangso inglong hawar borpung borlangso taraji kedo araratuma phan se kachelang kejoy keji aphan pu panong pisi Chokiohola Block Primary Health Center ke parlo borpung sarte timung arong along se kachelang ahem ihum kimpilo bonta ahem kim det pen pini arnianta labangso se kachelang ahem along dowai imu kelong ji kalisi doctor lapen nurse tumaphan malomson ta arje theglong lepinla Rongang bong along se kachelang ahem kimtan idung chibitekang koksi kesa hutke ihin pulang lokso anat ihin dolamara anat lapen ihin Chokiohola BPHC along si kachar chong pen peja e pen keso ahut chepon nang bom lang pusi hadak araratum ning duk pen nang jithando Labangso se kachelang ahem kaike se kachelang kejoy keji aphan pura nilip MSC pavitra rongpi election aphrang ason inglong kedo araratum aphan chechak ponlo bonta non election high debt pen pini arnianta inglong mate borpung taraji ahawar nangkahumri kewang awe pinlang lapenan chotkalisi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Bokajan LSC MLA Dr. Numol Momin Medical in Charge EM Lapen MP Horen Singh Be atum non pu arnianta inglong kedo arat tomaphan chongthui chobe bom jilang maputa karju pado Dimen ke roer son timung Dagarong men ke arong men ke sarti timung borpung area lo. sarti timung Te labangso sub center hem ke doctor nurse tungwang mawang weda. non kedam tangan ke wang wila Ang wedi. Komen tu alom belo nang ni chini don teng labangso sub center si chilang hem ki kim ke. la bang ke nili ni apor tarik pa nili chini ne kita tuning ane wan ho tu bor chiklu pen mujong yang si cenggo Kim bang kali. kim ke Te labangso kang puar ni bang ke thik ding tum MLA MEC tungwang mada. la so hem ke ingpu pelang Ku pelang te. ingpu pelang opening ni la Kim chot balang. Kim chot vela. Si komentu tong opening bune la bang ni tumta chini ni dalo bang. Sarkar sor komentu tong claim ni lan bel hai. Doi malong penang chelang pula chelang Oh, akut pen ho la pulang chelam parai paru itu. Dami ni tum amune bang itu. Nurse tum doctor tung hilandak itip do kiwang theglong lang. Oh, bang we. Itip do wang lang di. Bang we. Tumla sonku peti pura tum teso chelang tong sek pula Siksa bang ni tum ke la nang tum chini lo thoi kidam ke bang. La gari motor besta ke me ka be la pen ali la communication besta sa me la person ding hak lo yo atuwar me la posni tum kisu kulu tengte ahut pen ke phan ti pon lo ahut pen ke la son bike pin ni pen la son ti pon lo
tapi lah non ikan si angpong bangke gari lah hupen hutbang pejai sab hubita dulu ya lalu tenang tumla dak ke self center hem kim tan no doktor da bangwe nurse bangwe la bangso hem ta impu pedelo nang tum kisu hut ke si chilang dam kunan dam nang itu ke ihi ke la pucu ke hala la dak blok lo tapi dak un e blong te ha di mapun na ciponang kong lo tek lapu lang lokso oh lang lokso ta ha sambil langso anu ke lapu na thu bangke puge ha ane laho dalam maraan kirnang kok lo arni sinang lang ke di arni sinang la nahok la dam sa nahok la dam ta arni la krong thom ke dam ta arni sinang la arni sinang la keng ben tulung keng ben tulung te Nak kena tu orang sorot tanah dan kende so sebentar pas paling serta na tutang tu juga mande isi kupana. nili tu makari ke la pulo mane kumentu si nurse doktor dak bang homa segicelang pubita du ya phan bang ke kar ilo setamina puta bang bida bejo itu bang akisung ko mane hello Karbi Anglong Choki Holapen Anil Samrongphar report Bisonat Karbi Live Tangde pini adun thwa berta non puthot ang ton pen langitha Karbi Anglong lapen Nogao alongri ahoy along kedo akar biatum along pherang ki atum kahumridam Lakhakre Troxy Socheng MSC Constituency Arlo Jasemet Ongdung along ke Karbi Anglong lapen Nogao alongri ahoy adui aputhak nonpu arnianta judon e sonsi dolang Bangsolong Jongpon me voters sitam me nat Karbi Anglong lapen Nogao along ria phan sitam me piponlo Bangso jok rong along kachingthur amwana thupu sitam me nat penta asapsa vet sitam me longpondo Sitam me Nogao along ri anathuke ajat asai amota nangnelo Karbi Anglong pensi do ara kisung ke boy anta nangrap nangpo lapen voting right tame Karbi Anglong si pipon long vet jia phan Karbi Anglong Autonomous Council atum side do anta nang klempi vet nangpo pusi Nogao lapen Karbi Anglong adui ahoy along ke do ara atum pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachoni ri padu Tangte lason nat Karbi Anglong ara atum voters ki pipon nang kok abtha Karbi Anglong Autonomous Council lapen non kachari bom Bharatiya Janata Party asarkar atum mate team Karbi Anglong lapen non CEM Dr. Tuliram Ronghang ke Japon lapen MP MLA EM MSC atum PC matha ponji lakemo aporsi ethanpo Duarbaguri Press Club lapen Socheng Thenta Press Club atum Adimaklong an paledamsi raratum ko PC kemang ponma Klarda ka birta kachini damji aphan Adimaklong an paledamlo Tangte adui ahoylong ke do araratum nang chithan don alam thelen nodang ton pen arjik sinang Kelang di, nang litu marong lah bang sorong amen ke kupus lah. Dake amguri menhan serong tu. Amguri menan serong. Tangte lah bang so arong ke Karbi Anglong si purima mate plan district si purig lah. Dake pertemuan ke plan district si purig lah. Plan district di. Tangte nang tu makemang pen Karbi Anglong si gitu kang tung mate plan district si gitu vet kang tung lah. Kosan lah nili pupo. Nang li jongjung pe. Santai hedi. Isi vet Karbi Anglong isi vet le dui grapet long santai Karbi Hejan kula son si mathai khe nilin hin ben ke sta me sarkar tum kosan tum le mi ne baik kumare na Karbi Anglong sor ta kosan tum nang jur por ni ne ban bor ipon thek son tangte mi sen hi pu sinili na pen ke no thek lo. Kelang di. Tangte nang li Karbi Anglong Autonomous Council long CM Tuliram Ronghang ban nang li sini macin ne. Oh, tipi ne long thek long bom he chini. Sini di. Sta me lah dake nang li tum thek long le pen lang di. Aha, teklong le akeng pak akeng simun dakanan sibik elang la dakta je plan district ta la dak am guri men han serong wi go dakke sita me ani si puta dakke Karbi akai Do. khai hejan do puta non puani ta teklong le la District P district si puri lah dake. la ke no district hi puri la Ini kita dah mau jangan berada sian, doktor Tuliram Ronghang tempat dia kita dah mau jangan berada. baik epin la Kafe Karbi ada itu jangan berada. baik e madu ta baik e Tante- dakke Karbi akai do pu madu ta dakke Karbi anglong CM EM tun kenang bisa e ban kita e Tangke nang li tum election ke nasib pi jo. itu election ke la dak si pi Ban nang li sini macin ne. serong pipi la tipi ne long teklong bom he Kelang lan me lah di. la arju long chot tipi long thek long son melo da bang kereng si de no district ta rong da ka Karbi khai do de chi humri dam na la ko son tong ke do kereng me ne kisung ne ula hai bang ke ni tum khan nang bisar se Sapta birta velo. hai Lason nang li tum nogong district long ke puri don ke rong kan dak do jin. la da ki puri don ke do ik ho no district ki puri don pe ana rong doi la da khuloguri pen cheng lok pu jo kholo ban tha
ดูปุคุรีบาบุนีแล้วพออันตะการเบียใครโดยเป็ดล่างสิตาเมการเบียงลง CMEM ตรงซาในสิบักสตาบังสินังสิปัชินีรอบานังจิมรี นี่ตุ่มฝรั่งเกการบิงลงฝรั่งเกบิตุ่มเวทนาตุ่มมารองแบงอีกแล้วเจนี่ตุ่มการจุลงละแบงก์ละแบงโซดีมาลองฟูดกีปีปอนสตาเมนะตุ่มการบิงลงละเป็นดิสตริกลงสตาเมนะตุ่มปีปอนบอมสินี่ตุ่มมาจุลงละเป็นเอเทแบงก์การบิงลงเป็นนั่งเลยตุ่มพันอาบาร์ไซน์ในปีซอนทอสซีเป็นดิสตริกเป็นตานังปีบอมสินะตุ่มพันอาบาร์ละสินั่งเลยตุ่มนนอากิมังละเป็นนักการอีบังในตุ่มการบิงลงสินะตุ่มโดเวตสิกังตุ่มมาเมติเป็นดิสตริกนั่นตุ่มนกอนดิสตริกลงสินะตุ่มเกโดเวตกังตุ่มละแบงนั่งเลยนั่งทันนั่นอีกครับดักนี่ลิตุ่มนนละดักNogor district pen chekoi not omasi non omat ke ladak long de pota mokhasi tami aprang pen ke ladak long de pota mata Nogor district de lasi ladak ke Karbiang long nat ke bhut ki jok ke ha SDC CPML adin hut pen la lasi yang ke son mang de chini de khedela ni lisita me ajir ding olo sita me Karbiang long na pen sita me ison sonia facility haula SDC adin hut pen tami nang pilo CPML adin tang pilo Congress adin nang pilo non BJP ustami son soni nang pilo lasi non ako nilitum ladak domlorong piarap tumpen chingwai thulo angbo lom ladak sitami election pualam arjulong lo lasi angke nilitum korong si tumpe nut bahani ki thegre tumpen mukhya loben chingwai lo lasi lapu pulote chok chederji lasi moarni si ke ladaka kisung doko ki election doko ki tumna lako dampo pomasini tum chingwai thulo lasi adhek tum pulo ante non plan onat thobangke la son si tum phan nang ke thera ke ha pason do koklo posija ili tum non bang ke Karbiang long na le dudu nang pusi dak thegre tum akol pen rong mukial tum sita min dhani tum injil hai tangte nang tum nang limen aprang si limen ke si rajan rong pi tangte nang li tum akimang bang ke non la pason de Karbiang long sina tum duvet pu pia la la son sin tangte nong le pota ke nang tum Karbiang long sinon dol bom lang mamte plan district do bom lang sita mi Karbiang long pen ke bifama lo mo hata mi summit ala di nang le tum kamatha bang ke Karbiang long autonomous council pen jong si nang tum phan la pota pini ni asta mi Karbiang long pen nang pi pusonti la sini nang le tum bang ke Ciparedeng pu. La son ni tum ning hang ting ke. Kelang ladi. La pen la vote system e nang tum Karbiang long ki pivia dise tum kimen. La son ma tha la son. Kelang ladi. Kaching thura mo ke Karbiang long men tami si hini la son tha ka prang pen tami la pu nang pi bang si ni pi jai jai. La son thak mane la an ke na piu e. Kali system e thura mon na hi pi bang na. Hala dak na sing thura mo ke ESDC adin hoda bang school ha me kana pilo. La pen ako second na bang Congress adin bubon sa bang LP school lang pilo. La si non LP school ta non si gran la. Non la somar non si admission la hu lai community hall la mokha jat pista mi plan den sina pi. Ako aplang e Karbiang long pen lang nang pilo. PH pen nang pilo amasi yang ke ainar bang phalang mada amat non puta avedalo. Tangte nang li la Karbiang long termas council afan mate la or Karbiang long arada phanang li tumahin ben ko pilo na tum message ki pidon kang tum mate birta kachuning ridun. Ni tum kachuning ridun kang tum la pulo ho la dak CME matum jong si dak ni tum domlong rong piara phan sita mi non la dak election area pusi dake sabane hala election ko dak hala khomang te ho nor forest area mati di ke puri hadi la se la forest area ma si yang ke la dak election pu lamta angbong lamta dulu mati di la si Karbiang long ke thege ding CME matum jong si ni tum phan dak domlong rong piara phan sita mi Karbiang long nang par lopon paka non la bifam alum ha ke pitang pen potan nang pisrak te ni tum harus se rat tum dami ningrong ko Kaziranga pen Roelson Rongpi report Bisonat Karbi Live Tangde pini adun thwa berta non puthorang ton pen langitha CEM Dr. Tuliram Rong Hang ahin pen bitung reng thama constituency angkang rong pli arong arada phan kaching thura wasai kipipo Karbiang long autonomous council CEM Dr. Tuliram Rong Hang pen puthot bitung reng thama constituency angkang arlo rong pli arong along kaching thura wasai kipipo Nijang Karbiang long dongkamukam arong sopi angkang bitung reng thama constituency along Karbiang long autonomous council CEM Dr. Tuliram Rong Hang pen kaching thura wasai pajirpo Bangsalong Karbiang long autonomous council CEM Dr. Tuliram Rong Hang amethang jungjung pen amarsi mei chepahim pupon Lapen Bangsalong kachitong don lake Socheng constituency local MSc Hedsing Rongphar MSc Abhijit Kro MSc Phepinga Rengma Dongkamukam Ward Commissioner Serlongki Be Chairman Lapen Bitung Reng Thema Arlo Along Penang an Bharatiya Janata Party mate thihek pen BJP Ratchari Asang along ke claim dam rapper bang phupang phiatum chetong don se RD pidunlo
Lason se Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang CEM ang hoi denglo pupen ke Karbi Anglong angkang pia phan sitame penang an kaching thur awar sai klempon nopu jongpon me. Lason se methang Karbi Anglong arlo an sitame methang Karbi Anglong kacherai komji aphan sitame penang an sai dengpon lo. Lason se bitung reng thema constituency angkang arlo sitame nim dhorom alam chipupe pin pen atokano an sitame penang an kaching thur asai klempon lo. Lason thak thaksi kedam tang theria chiklo ni phaikre trok arni bitung reng thema arlo along rong pri arong arlo Karbi Anglong Autonomous Council CEM ronghang asangho ahin pen puthot kaching thura sai dengpon thanglo bangso kaching thura war sai ki pipon lake Amrit Sarawar project at Mukhimarong Menmiji Amrit Sarawar project at Menmiji Teronarong Amrit Sarawar project at Hanthorarong Lapen Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin inauguration at Rongpia Rong Tumpreng Lason sila bangsa melong tim Karbi Anglong atum kachitong dun rapet pen radapan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen penang an radapan jumesen alam than tekang si mesen ing samjin pen bangsa mei pachun ponno Nijang Karbi Anglong dongkamukam pen promise terang report Bisonat Karbi Live Tangde pini adun thwa birta non puthot ang ton pen langitha Rajapathar veterinary Chokamar atum sai cheklempon pepin Monit atuma phan keso pen se kelang atuma son thot marat maring atuma phan se kelang abanga phan kithik pipon dolo Sonse pini theria chikloni phaikrener kepani pherangke abitung atum walongkamaji Rajapathar terang arong along sarkar pen kithik pipon isi marat maring abur pen kepajok ponja phan terang arong along veterinary asai hem bipondo lapen se kelang ponja phan sitame banghni Chokamar bipondo Lason si Ranu Chanda lapen Kumar terang atuma phan bangso asai along Chokamar arpu pekpondo bonta pini pherangke pen kahumri ahut asai hemalong kachedoji kalisi ahem pamorim sangsi do Lapen asai hem hijim meme ason si thekponlong athe se kelangji ahem ke ingthir et si thekponlong nangji bonta non ke hijim meme ason si thekponlong ro Lason si Chokamar atum amena asai kache klempon peret ason si thekponlong mate bainong chochot ason si mandetlo Lasi laso puthak an pen sarkar pen mate Karbi Anglong Autonomous Council pen RD piponra bangso asai kapache klempon ji aphan sai dengpon vek thapusi cherok tok aradatum pen kachuningri pado Karbi Anglong Phuloni pen long bamon inti kathar report Bisonat Karbi Live Tangde pini prime time birta la an pen sikang toniklo Kadogwe phanta kurwang thula pen dome thakme